وعلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، جملة أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق الواجبة عن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح المؤلف هذا الكتاب الإمام حجة الإسلام محمد بن محمد الغزالي، ثم القطب الأحوال أبي ياسين المصامي، ثم القطب المقام سيدنا عبد القادر الجيلاني، ثم إلى خليفته الشيخ محمد بن أحمد كريم السمان المدني، ثم إلى خليفته الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، أصولهم وفروعهم وإلى الشيخ محمد كشف وأصولهم وفروعهم، وإلى شيخنا ومربي روحنا الشيخ العالم العلامة العارف بالله محمد زين الأفغاني، وإلى أرواح جميع الأولياء والصالحين والأولياء، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، وأن الله يرزقنا العلوم اللدنية والفهم الثاقب وحسن الخاتمة والتوفيق والهداية والسلامة والعافية وقضاء الحاجات الدينية وكل ما نوى به سلفنا الصالح، وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين. آمين. 534. Ya Allah. Baris ketiga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه. نوينا التعلم والتعليم والمذاكرة والتذكير والنفع والانتفاع والاستفادة والإفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى، سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، الدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه. نسألكم يا أهل الطرف ويا أهل الباطن ويا أهل النبه ويا أهل النور ويا أصحاب الوقت، كونوا لنا على ما كان منا في الحس والمعنوي لنا والحظ والحظ قلناكم يا الأرض الذي كنتم من نوره. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علم في الدارين آمين. والخامسة وثلاثون. Ya kah? Ya. Dan karamat yang ke-36 kah 35? 35, yaitu wurudul haudi alan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu mendatanginya talaga atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, mendatangi talaga Nabi. Jadi kawa bisa mendatangi talaga Nabi itu maksudnya orang nang dibari karamat nang maamalakan daripada perjalanan nang dijelaskan oleh Imam Ghazali nang dalam kitab ini kan tujuh tahapan, ya kalo. Artinya inya menuntut ilmu, kemudian inya bertobat, nah kemudian dia mampu melewati halangan, rintangan, tantangan, istiqamah dalam beribadat. Lalu ibadat tadi kada riya, kada ujub, ya kalo. Nah, terakhirnya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi penting banar jua bersyukur nih. Kita kawa beribadat tuh patut, penting banar bersyukur. Karena kan kisahnya Bal'am bin Ba'ura itu nikmat yang begitu agung diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu muridnya aja rasanya 12.000 kah kisahnya tuh. Cintahnya, cintahnya anu, cintah nang untuk menulis nih. 12.000 cintah, berapa murid bahari itu leh? Banyak banar, bekaramat, kabul doa macam-macam. Kemudian pada akhir umur dicabut oleh Allah Subhanahu nikmatnya itu karena kada bersyukur. Itu ja. Seandainya jar Tuhannya mensyukuri apa nang aku bari itu, niscaya kada aku cabut, jar Tuhan. Syukur, nah itu penting banar, akabah nang ketujuh tuh. Nah, lalu Bila orang-orang nang menjalani jalan seperti itu tadi diberi 40 karamat. Nang 35 yaitu nantinya inya kawa bisa mendatangi telaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayasyrabu, maka minum ia di telaga itu tadi, syarbatan, akan sakali minum aja gin. Ya kalo, la yazma'u ba'daha abadan, yang tidak akan haus lagi sesudahnya selama-lamanya. Di bawah ada, nang di bawah abadan, baris dari bawah lah kita hitung, satu, dua, tiga, ampat, lima, enam. Fafis sahihaini ada kalo? Nah, itu di bawah itu ada. Dari bawah anam baris ke atas. Fafis sahihaini, dan pada hadis yang sahih, Bukhari dan Muslim maksudnya nih. Dua hadis sahih, Bukhari dan Muslim, min hadisi Abdullah bin Amrin, daripada hadis Abdullah bin Amr. Bila bawau tu jar guru Amar ngaran bacaannya. Bila inya kada bawau Umar lah. Daripada hadis Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhu. Hadis ini di dalam Sahih Bukhari dan Muslim lah. Sumbernya daripada Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu. Sayyidina Abdullah tuh. Ujar Nabi, "Haudi, bermula telagaku itu." Nah, "Haudi, bermula telagaku itu," ujar Nabi, "masiratu syahrin." Jadi perjalanan sebulan. Perjalanan sebulan. Luas banar teh. Ke Sekumpul sampai lah ke sebulan ya, berjalan. Kalau mulai Sangatta nih ke Sekumpul berjalan ya. Ha? Sampai lah. Kada sampai lah. Oh iya kah? Nang berjalan ada mulai Sangatta ke Sekumpul. Ha? Iyalah. 10 harian sekolah ada leh. Ha. Jauh jua. 1000 kilo. 1000 adalah. Ka Martapura 600-an kah? Oh, hah? Bapak 700. 700. Nah, sakilo tu berapa kaliannya ya lah? Sakilo tu mun berjalan berapa? Paling sakilo tu 10 menit aja kalo leh. Ha, 10 menitan sakilo tu. Mbak kita rajin nggak dari anu tu guru jalan? Dari Darussalam ke Guru Padang tu kan lumayan jauh jua. Nang ka Sekumpul tu pang mah 3 kilo setumatnya jua. Nah, kalikan dia tu 10 menit lah misalnya sakilo, berarti berapa puluh menit 700 kilo tu. Kalikan sabu ya 10 hari kira sampai. Ngini telagaku ni jar Nabi perjalanan sebulan. Nah, jadi kalau kita membayangkan kayak apa luasnya itu telaga Nabi ini leh. Nah, ya luasnya benar telagaku tu. Wa ziwayahu, ya, kemudian buncu-buncunya jua sawa sama. Jadi ibarat dari sana tuh perjalanan sebulan, dari buncu sini sebulan, buncu sini sebulan perjalanan tuh, buncu sana pulang sebulan. Wa ziwayahu, artinya buncu-buncunya, ziwayah tuh sudut-sudutnya tuh nah. Ujar Nabi sawa, sawaun jua sama pada perjalanan sebulan jua. Luas banar telaga Nabi tu. Ma'uhu, nah kena jar Nabi airnya, di kita banyunya kah? Airnya itu abyadu minal labani. Lebih putih kaina daripada susu. Lebih putih daripada susu. Wa rihuhu, dan baunya kita pulang jar Nabi atyabu minal miski. Lebih harum daripada minyak harum, nang paling harum, minyak harum kasturi. Nah, jadi harum sekalinya. Apa? Wa kizanuhu, yalah, kizan ja kah? Wa kizanuhu, dan bermula cangkir-cangkirnya. Aksaru min nujumis samai, lebih banyak daripada bintang-bintang di langit. Nah, cangkirnya kena. Nah, yang lebih banyak daripada bintang di langit. Man syariba minhu, nah, ini nih, barang siapa yang minum ia daripadanya, walaupun tadi syarbatan aja, sekali minum aja, itu fala yazma'u abadan, maka tidak akan haus selama-lamanya. Maka tidak haus ia selama-lamanya. Nah, jadi kita di surga itu minum bukan karena haus. Makan bukan karena lapar. Karena ini imbah minum ampun Nabi ini kada balapar bahausan lagi sudah. Nah, kenapa makan jar minum di sana? Itu kenikmatan aja lagi. Nang wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tairin mimma yashtahun, ya kalo, buah-buahan nang apa aja, daging burung nang apa aja, wa lahmi tairin. Daging burung tu termasuk daging ayam. Nah, itu kenapa jar jadi disebut daging burung, kada daging sapi, daging kambing misalnya? Karena jar daging burung itu menambah kena kekuatan untuk melayani bidadari. Banyak pang bidadari, 12.100. Jadi harus makan daging burung. Ya Allah, supaya jangan loyo ya kita. Ya lah. Nah, itu daging burung. Jadi di kisahnya daging burung tadi. Nah, wa lahmi tairin tu. Ya Allah, lih surgaan kaya itu tu. Kaina bila kita baibadat ikhlas, ya kalo lah, kada riya, kada ujub, bersyukur han. Jadi dibari tadi kawa mendatangi telaga Nabi. Tapi telaga Nabi ini imbah menyubrang kalo sudah. Imbah menyubrang tian siratal mustaqim dah. Nah, ada telaga Nabi. Artinya berarti selamat, artinya urang tu sudah. Kemudian lagi wassadisatu wassalasuna, dan bermula karamat yang ke-36. 6 tambah 30, 36 artinya tah. Jawazus sirati wan najatu minan nar, yaitu meliwati siratal mustaqim dan selamat daripada api neraka. Nah, nang mana semalam kita jelaskan, siratal mustaqim ini 1000 naik, 1000 mendatar, dan 1000 tahun tuh naik, 1000 tahun perjalanannya nang mendatar, 1000 tahun nang turun, 3000 tahun. Nah, perjalanan menyeberangi nang normalnya. Nah, nang normal. Lamun orang, kalau orang istilahnya diberi karamat ni kan bisa kaya angin, ya kah? Bisa kaya kuda, kaya lajunya tuh. Nah, bisa kaya apa lagi, kilat, ya kalo, macam-macam ai dibari oleh Allah Ta'ala, tergantung, nah, apa ujar kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokoknya inya selamat menyeberangi itu. Nang lebih tajam daripada ahaddu minas saifi kah? Nah, lebih tajam daripada pedang. Nah, wa adaqqu ila minasy sya'ri, lebih halus daripada rambut. Nah, kawa inya menyeberangi itu. Wan najatu minan nar, dan selamat daripada api neraka. Jadi kada sampat masuk neraka. Kada sampat. Hatta anna minhum, sehingga bahwasanya minhum, setengah daripada mereka itu nang dibari oleh Allah Ta'ala kemuliaan nih, ada di antara mereka itu man la yasma'u hasisaha, orang yang tiada mendengar ia akan hasisaha au ai sautaha, suaranya an-nari, suaranya neraka. Kada mendengar suaranya neraka tuh. Inya kan api itu anu kalo, apa, suara api itu apa? Menggelugur apa tuh? Api itu kaya orang kebakaran tuh nah. Mengguruh suaranya. Apalagi neraka nih, berapa ribu tahun jar, gue jalan menyalai itu dalam kitab Datu Nasihat 3000 kah? Nah, 3000 tahun itu membakar, menyalai api neraka tuh. Kita 5 menit gin, kaya apa nyalanya mun kebakaran tuh? Nang kaya nang semalam Sangkulirang kebakaran. Kaya apa api itu ya kalo lah. Ini 3000 tahun Tuhan tuh menyalai. Kaya apa tuh besarnya, hebatnya api itu leh. Mengguruhnya tuh kaya apa? Kada kawa dikisahkan lagi itulah. Bah. Ya Allah, selamatakan kita daripada api neraka berkat Rasulullah, ya Allah. Berkat orang saleh, berkat wali-wali, nah, berkat Abah Guru Sekumpul. Jangan sampai termasuk dahulu ke neraka nih. Hanyar masuk surga, kawa langsung aja, ya Allah lah. Minta lawan Tuhan ai, kada ke mana kita minta. Nya Tuhan nang ampunnya, ya Allah. Nya aja selamat, selamat aja. Bah, ada nyaman-nyaman nih. وهم فيما اشتهت أنفسهم. Dan mereka itu diberi oleh Allah Ta'ala فيما pada barang yang اشتهت. Nah, اشتهت nih kita napa? Ingin kah? Ya kah? Dan mereka itu pada barang yang ingin oleh أنفسهم, oleh diri-diri mereka. خالدون, nah, mereka kekal di dalamnya. Mereka kekal. Artinya di akhirat tuh kan kekal, kada ke mana-mana lagi. خالدون, mereka itu kekal di akhirat. Lamun inya kaina di surga, artinya kekal dalam surga. وتخمد pulang nah. وتخمد لهم النار, dan dipadamkan bagi mereka itu oleh api neraka. Hebatnya lah. وتخمد أي تموت, mati. Tafsirnya, تموت, mati bagi mereka itu oleh api neraka. Api nerakanya bila inya diliwatinya mati. Jadi ada aku membaca dalam kitab Syarah Hikam Kanzul Imam. Urang beriman tuh ketika lewat lalu ujar si neraka tadi, "جز يا مؤمن," jar. Lewat olehmu wahai urang beriman. فإن نورك, maka bahwasanya nurmu ini تطفئ لهبي atau يطفئ لهبي. Bahwasanya nurmu ini memadamkan ia akan kubaran apiku. Ujar si neraka. Ya, urang beriman nang bakaramat ni munnya maliwati neraka tu pajah api neraka tu. Pajah bahasa Banjar padam. Nah, kada sanggupnya. فإن نورك jarnya itulah, يطفئ لهبي, memadamkan jar kita akan kubaran-kubaran apiku ini. Nah, dipadamkan bagi mereka itu api neraka. Kawa aja Tuhan leh, kaya Nabi Ibrahim pang. Kada padam pang, benyala cuma dingin. Itu kehebatan leh, karamat. Lamunnya Nabi mukjizat leh. Nah, munnya Nabi mukjizat. Nah, kalau orang-orang yang dicintai Allah ini orang soleh, orang wali itu diberi karamat. والسابعة والثلاثون, dan karamat yang ke-37. الشفاعة في عرصات القيامة, yaitu mendapat jatah syafaat في عرصات القيامة, di padang hari kiamat. Arasat. Napa berani arasat? Adakah? Ada bitannya, ada dak? Napa gumai? Arasat. Di padang aja kita. Nah, coba cari pang. Nyaman kada mana? عرصات القيامة, arasa. Nang tepatnya napa? نحوا, seumpama, من شفاعة الأنبياء والرسل. Seumpama daripada syafaat para nabi dan para rasul. Jadi urang saleh ini diberi Tuhan jatah kawa memberi syafaat. Nah, urang saleh. Ya kalo, urang wali. الشفاعة, diberi jatah kawa memberi syafaat seperti jatahnya para anbiya dan para rasul. Kan anu apa di dalam hadis Nabi napa ya? Nang bisa memberi syafaat itu الأنبياء, ya kah? ثم الشهداء، ثم العلماء. Itu leh. Ada kan itu? Nang bisa memberi syafaat nih, pertama nabi-nabi, Kemudian orang-orang nang mati syahid, kemudian para alim ulama. Nah, para wali Allah Subhanahu wa Ta'ala diberi jatah. Jadi jar ada orang beriman nih di dalam kitab apa, di Sairus Salikin, ada di sampingnya tuh nah. Jadi bisa satu orang saleh itu bisa kena dapat jatah 20, 100, nah, bisa 200 dapat jatahnya. Artinya kan Tuhan memberi jatah, kena ikam jar Tuhan, anu, syafaati keluargamu, syafaati kawan-kawanmu, ambili, ambili. Nah, ikam jatah 20, 30, 40, 100, ya kalo lah. Nah, itu tuh. Jadi kita bagus banar jua anu, bapatuh-patuh lawan orang soleh, ya lah. Mun ada orang nang pina baibadat, dipatuhi aja, ya lah. Kalau inya kena orangnya nang kawa, namanya adalah di padang ja ai. Di tanah kiamat. Jadi arasat tadi model padang. Padang tuh tanah lapang. Nah, tanah lapang hari kiamat. Ya di anu, di padang mahsyar ai, ya Allah. Nah, padang mahsyar tuh banyak kena baambilan. Apa ngarannya kita, disuruh maambil kakawanan nih. Nah, itu. Jadi lamun kaina lah kita di antara kita nang banyak nih, nang kita nang bekumpulan nih, lamun ada jatah syafaat kena diingatakan ai kawan. Bahasanya. Ya Allah. Bah, siapa tahu? Kada tahu kita. Karena ukuran orang di sisi Allah nih kada nang tahunya. Ya Allah, nang pangkatnya di sisi Allah tuh, itu Tuhan aja nang tahu. Napa jar, jangan engkau merasa bersih, napa? Allah nang tahu, ya Allah. Allah nang tahu orang nang bersih itu. La tuzakku anfusakum, napa? Ada dalam Al-Quran dah. Nah, jangan ikam merasa suci, ya Allah. Karena Tuhan nang tahu, artinya orang nang suci, orang nang bersih. Nah, orang nang hatinya bagus itu Tuhan nang tahu. Jadi diingat aja, ya Allah, diingat kawan, tetangga, nah, itu diingat. Karena ini ada jatah, ada jatah. Apa, man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih. Itu ada anu di bawah itu. Wa hiya lughatan, yang namanya syafaat itu jar al-wasilah. Syafaat itu secara bahasa adalah perantara. Bisa juga diartikan wa talab, menuntut. Wa urfan, dan pada uruf, nah, pada pendapat uruf orang banyak nih. Ya Allah, yaitu su'alul khairi minal ghairi lil ghairi. Meminta kebaikan dari orang lain untuk orang lain. Dari orang lain untuk nang lain. Jadi kayak orang soleh tadi kan, lain diri kita kalau, tapi inya bisa memberikan syafaat kepada nang lain. Jadi lamun kita nih kaina kada selamat dengan amal ibadah kita, nah, ada ja harapan kena syafaat dari kakawanan. Munnya kadada dari kakawanan, ada syafaat dari ulama, orang-orang alim. Nah, munnya kadada jua syafaat dari ulama, ada syafaat Rasulullah. Lamun kadada jua syafaat Rasulullah, ada langsung syafaat daripada Allah Ta'ala. Ada kena syafaat daripada nang semalam. Nang diraup, ya Allah. Tiga raupan tuh. Jadi besar aja harapan kita tuh. Ya Allah. Jadi yang penting hidup nih jangan terlalu nakal banar, ya Allah. Nah, apalagi nang bagus tuh pengajian, sembahyang, ya Allah lah, salawat. Nah, mun insya Allah tuh besar aja pengharapan untuk rajanya nih, untuk bab harapnya, ya Allah. Artinya kada tatinggal kira-kira nang kaya itu tuh. Lamun ada orang berbagi-bagi kada tatinggal, ya Allah. Bah, lamun nang bejat banar lu pina tatinggal kena. Nyata. Jadi baik-baik aja hidup, insya Allah. Lamun ada orang berbagi-bagi kada tatinggal. Apalagi lamun kita parak dekat lawan tempat-tempat kebaikan. Nah, di antaranya kaya majlis taklim ni kan. Majlis taklim ni kan tempat-tempat kebaikan, ya Allah. Nah, itu insya Allah ada urang kena babagi syafaat ni tabuat aja. Mun jauh kena lo pina kada mendangar panggil kia urang. Nah, itulah. Wasaminatu wasalasun, ya kah? Jadi bisa memberikan syafaat fi arsatil qiyamah, di padang aja lah tadi lah. Nah, di padang kiamat seumpama syafaat para anbiya dan para rasul. Wasaminatu, dan yang ke-38. 8 tambah 30 kan, 38. Milkul abad fil jannah. Ya kah? Milkul abad. Yaitu memiliki abadi fil jannati, dalam surga. Nah, jadi surga itu milik nang abadi. Ya Allah, mun kita di dunia kada kawa milik abadi. Bisi rumah, mati waris. Punya vila misalnya, mati pang waris. Mobil mewah, bisi mobil. Apa mobil mewah? Lamborghini kah? Lamborghini kah? Apa ji mobil mewah tu? Alphard kah? Ya Allah, atau apakah mobil mewah? Kada abadi. Nah, bila mati, nah, diambil bini. Bini balaki, diambil laki hanyar. Jadi surang cariakan aja. Ya Allah. Atau sebaliknya. Nah, bini mati, diambil laki. Laki babini, diambil bini hanyar. Surang nonton ai lagi dalam kubur, bah, jar. Caka tahu, ya Allah leh. Surang nonton. Ndak ada nang abadi ya, Pak. Nah, jadi di dunia ini kita bapikir-pikir aja hidup. Kada abadi pang. Milik, bukan milik abadi. Nah, istilahnya tuh dipinjami aja selama hidup. Ya Allah, pinjami selama hidup. Kalau di surga, ya sudah milkul abad fil jannah, memilikinya abadi. Dalam surga tuh lengkap macam-macam aja handak. Nang apa nang handaknya? Kada sampat bahari nukar mobil nang mewah, minta mobil nang mewah di surga. Kawa aja, ya kalo. Kada sampat aku jar di dunia miskin banar hidup, kada sampat, maka handak banar nukar mobil nang kaya urang jua. Handak nukar nang anu apa jua urang ja, Alphard jua kan. Handak ai jua liur, bah di surga pian lima kali Alphard kawa. Napa? Ya kalo. Asa kada pernah misalnya kita anu beisi pesawat. Kan kaya model di Banjar tuh Haji Isam jar, pesawat pribadi. Ya Allah lah, si anu jar, helikopter pribadi. Kada sampat mun ka surga pian, handak lima ka pesawat kawa. Milkul abad, handak nang apa lagi? Jadi kita tahan-tahan ya hidup nih. Sabar aja kaka ini nah, ada apa jua ya Allah leh. Mbah kita banakal-nakal ya mati jua. Kita beribadat kada kakurangan aja jua. Ya Allah kita beribadat, bamajlis taklim, nyaman aja jua hidup. Apanya jua ya Allah. Lain misalnya sengsara banar. Mun kita nih bepengajian, namun kita nih beribadahan lalu sengsara menderita. Nah itu kurang lebih nih kada. Kaya urang aja jua. Ya Allah, urang makan-makan jua, urang minum-minum jua, nang nakal tu inya misalnya apa jar kita bemobil, kita ada kawa haja naik mobil jua, enggak ada kurangnya. Lawan urang nang baik, lawan nang kada baik, kukurang lebih aja. Baik jadi urang baik. Ya Allah, ada harapan. Nah itu. Lain mun jadi urang baik nih misalnya kada kesandangan ya. Kada kesandangan balanya misalnya lah. Nah, tuh kada tahan misalnya kita. Nih kada jua, sadang-sadang aja jua Tuhan beri bala ya Allah. Ada jua pang bala tuh, cuma kawa aja disandang-sandang dah. Kada nang pina nang barat banar jua. Ya Allah, ya Allah. Satumat lah, 60 tahun, 70 tahun matian dah kita. Nah, tapi mun sudah kaina selamat, nah dalam surga itu kita kalau memiliki bidadari selamanya. Dan milkul abad. Kena diberi ranjang jar selamanya. Diberi istana, kena istana tuh anu nih pintunya aja emas jadi ai. Pintunya aja emas. Man, segala jamrud, segala yakut tuh nang hiasan-hiasannya. Nah, tuh sakakahandak itu milkul abad. Milik kita selamanya. Kada bakalan diambil lagi. Ada lagi dah. Maka di surga tuh kada makin beburuk tiap hari. Mun di dunia kan beburuk leh. Kita bangun rumah mewah, mbah setahun, 2 tahun, 10 tahun ketinggalan dah. Mun di sana setahun bahibat, kena hibat lagi, hibat lagi, kadada ketinggalan zaman sana. Jadi selamanya tapi kadada ketinggalan zaman, kadada. Kita pulang, menurut kisah tu kan dalam kitab tu makin hari makin cantik, makin bungas, makin ganteng. Kadada makin betuha, ada. Mun di dunia kan makin hari makin jelek, makin jelek, makin jelek, makin kurus, ya kalo, makin kandur. Macam-macam makinnya di dunia. Di akhirat kadada. Ya Allah, nih kan. Betamuan aja tuh kita pasti betamuan ini. Kada kawa kada betamuan. Cuma ingat-ingat lagi lah. Jadinya belum tentu jua guru nih selamat, bisa nang pian nang selamat. Jadi jangan nang ya anu ya Allah, masing sama-sama aja kita. Sama-sama aja bilanya pina anu bari syafaat guru, guru dibari syafaat. Ya, sini guru untuk ngopi itu. Ibaratnya tuh surang dapat jatah kopi kan, guru kada dapat kopi, jadi surang bawai guru ngopi. Itu ibaratnya aja pang ya kalo lah, munnya kawa surang benaung, kita dapat kenaungan misalnya, kawan kada bawai. Makanya Nabi itu kan sidin apa, anu, melajari lawan kita adalah melajari secara halnya ya kalo. Nabi itu kada menyebut murid lawan murid sidin. Ashabi jar Nabi, sahabat ja. Kan? Ashabi kan nujum. Ini sahabatku jar Nabi. Sahabatku ini seperti bintang. Jadi kadada Nabi itu merendahakan, menggurui modelnya di berbahasa kita tuh ada. Jadi ashabi, sahabat. Jadi sahabat ni dia nang mana nang pina tanyaman kena bawai kawan ya kalo leh. Bawai sahabat. Ya Allah lah, milkul abad fil jannah. Artinya memiliki selama-lamanya dalam surga. Wat tasi'atu, dan yang ke-9 tambah 30. Wat tasi'atu was salasuna, dan yang ke-39 ar-ridwanul akbar. Ar-ridwanul akbar, yaitu dapat ridho yang akbar, dapat ridho daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini jar supaya kita dapat ridho Allah tu kita ridho jua lawan Tuhan. Kita tahu kalo dalam Al-Quran lah, dalam Al-Quran Tuhan berfirman, Allah Ta'ala yang, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Itu apa artinya, Pak Hasan? Allah Ta'ala yang telah mencipta, membikin, maulah, memperbuat tujuh lapis langit. Sudah leh. Dan Allah Ta'ala jua yang mencipta, memperbuat tujuh lapis bumi. Sudah jua lah. Wa ma bainahuma, dan Allah Ta'ala jua yang memperbuat, mencipta, maulah, membikin, memperbuat barang nang antara kedua. Nah, jadi nang antara keduanya ni ila yaumil qiyamah Allah Ta'ala jua membuat. Allah Ta'ala jua mencipta, Allah Ta'ala jua menjadikan. Kalau Allah Ta'ala mencipta, menjadikan, semuaan tu nih. Wa ma bainahuma pang, kalimatnya wa ma. Nah, isim mausul umum nang apa aja. Tu Allah Ta'ala nang mencipta, membuat. Nah, munnya Tuhan nang membuat, mencipta, maulah, membikin, kita ridho. Ya kalo, lamun nang nyaman, nyaman ja ridho. Dibuat Tuhan kita banyak duit, ridho aku Tuhan ai, jar. Nyaman tu. Cuma dibuat Tuhan kada beduit, ya apa? Nah, mesti ridho jua. Lamun nak ridho ni apa Hasan ai nang nyamannya aja, kada usah bamajlis taklim kita. Kada usah sekolah betinggi-tinggi. Justru dengan majlis taklim ini, justru dengan sekolah tinggi ini mampu ridho dua-duanya. Lamun ridho nang nyaman aja, kada usah sekolah gin. Kada usah sekolah betinggi-tinggi. Nyaman ai, sehat badan, duit banyak, bini bungas, anak baik, berataan segala macam. Ridho Tuhan ai aku jar, nyaman ja. Tapi takana aur sakit gigi. Kena pulang imbah sakit gigi pulang, napakah? Ya kalo lah, kena dihina urang, kena dikuyau urang. Kaina duit lah karing, duit lah habis, bini lah sarik, anak lah garing. Yo, harus ridho tuh. Munnya kada ridho, berarti kakanakan ai ngarannya. Kada usah sekolah. Kada usah tinggi-tinggi sekolah. Jadi mun handak, ini sama-sama aja pang lah, kada anu jua. Mudah-mudahan kita kawa itu nah. Ya Allah, karena kita tahu nang memperbuat semua tadi, wa ma bainahuma tadi, Allah Ta'ala. Mau Allah Ta'ala kita hadapi, kita terima dan kita ridho. Itu tuh. Nah, takana bejualan bahasanya kada sing payuan. Amun payu, ridho Tuhan ai aku jar. Oh, tapi kada sing payuan, kawalah. Harus ridho. Ridho jua. Ya, kalau mudahan kawa, ya Allah, kawa ridho ni nah, kena pada akhirnya kena dapat ridhoul akbar jua, dapat ridho daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal arba'una, dan yang ke-40, ya kah? Karamat yang ke-40 terakhir nih, liqa'u rabbil alamin, pada akhirnya kena kita berdapat lawan Rabbil alamin, Tuhan semesta alam, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilahil awwalin wal akhirin, Tuhan nang awal dan wal akhirin, Tuhan nang akhir. Tapi bila kaifin, dengan tiada cara bagaimana, kaya apa, kaya apa. Kadada jadi sidin anu caranya jua, bentuknya, ya kalau lah, nang kaya apa, kaya apa itu bila kaifin. Nah, Jalla Jalaluhu, maha mulia, maha apa? Jalla Jalaluhu, maha besar kah? Jalla Jalaluhu, maha besar oleh kebesarannya. Nah, itu aja dulu lah. Karena summa aqulu, dikit lagi nih. Oh, banyak lagi leh. Banyak lagi Imam Ghazali nah. Kada sing habisan ilmu Imam Ghazali. Mudahan ada manfaat dan barakatnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا عنا ولا تتبارك جعل منا. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم ونشره في جماعة والعبادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، إنا منكم تقبل يا كريم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد.